Roždestvo Tvoje, Hriste Bože naš, osija mirovi svjet razuma. Njemo zvijezdam služašći zvijezdою učapusja, Tebje klanjati sja soncu pravdi i Tebe vjedjeti svi soti vostoka, Gospodi, slava Tebje. Roždestvo Tvoje, Hriste Bože naš, osija mirovi svjet razuma. Njemo zvijezdam služašći zvijezdою učapusja, Tebje klanjati sja soncu pravdi i Tebe vjedjeti svi soti vostoka, Gospodi, slava Tebje. Dobar dan, pre svega srećan vam Badnji dan. Nalazimo se ispred crkve Svetog Dimitrija u Sušici, gde je u organizaciji Srpskog-ruskog prijateljstva krenula dodela paketića. Evo da vidimo kako na sve to vide deca koje su prisutna ovdje. Koji Nikola? A? Jesmo je dali? Jel znaš ti mali koji je danas praznik? Znam. Koji? Božić. Kako ide raspodjela paketića? Pa solidno, brate. Jel se deca raduju? Solidno, raduju se, koliko mogu da primetim, ovdje je baš puno ispred crkve. Mnogo mi je drago što vidim ovako puno radosne dece. Htio bih ovom prilikom da pozdravim sve prisutne i da čestitam Badnji dan, srećan vam Badnji dan i Badnje veče. Ajde, pevaj. Zašto vici si me? Uzmi mikrofon da pevaš, ajde. Neću. Zašto? Tako da, za prvi red, prvo ti kaži. Božić, radujte se ljudi, nek sve dobro u vama se budi, nek se bude gradovi i sela, nek se zemlja probudi nam sela, nek se bude gradovi i sela, nek se zemlja probudi nam sela. Koji je danas praznik? Koji? Božić. Dobro, danas je Badnji dan. A recite mi, jel ste uzeli svi paketiće? I jel ste srećni? Šta očekujete u ovoj godini? Ja sve najlepše. Ajde. I ja, isto. I ja također. Srećan vam Božić, vidimo se, čao!
Organizator ovih paketića, donator je Srpsko-rusko prijateljstvo Kosovsko ognjište iz Banja Luke. Oni su donirali paketiće koji se danas podelili deci za Badnji dan i želja je bila da deca koje žive u enklavama na neki način vide neku radost i da nisu zaboravljena. Ovom prilikom mogu da se zahvalim Srpsko-ruskom prijateljstvu iz Banja Luke. Nažalost, oni su juče morali da se vrate zbog vremena. Imali su želju da oni to podele, ali nisu mogli. Paketiće sam preuzeo da to podelim dece u njihovo ime i zahvaljujem se njima za trud koji su uložili da nas nisu zaboravili. Oj Badnjače, Badnjače, ti naš stari rođače, dobro si nam došao i u kuću ušao. Mili srpski Badnjače, ti naš stari rođače, Badnjače, Badnjače, rođače, rođače. Donosiš nam mnogo sreće, svakog dobra pune vreće, ti nam Hrista objavljuješ, njega slaviš i kazuješ. Mili srpski Badnjače, ti naš stari rođače, Badnjače, Badnjače, rođače, rođače. Koliko Badnica, toliko srećica, i toliko ovaca, i toliko jaganjaca. Mili srpski Badnjače, ti naš stari rođače, Badnjače, Badnjače, rođače, rođače.